Ya itu bajunya baru kelar ya? Oh, jalan lagi. Ntar malam ada acara. Ayo ada acara itu dia ntar. Oke. Paling besok lah ya. Ntar dulu. Oke.